Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool at was wiitz'in ut chiru li kutan a'in yooqo chi aatinak chirix sa' uhej rik'in sa' uhej ut li qatzolb'al naqataw sa' li hu Mateo capítulo 5 versículo 38 toj sa' li versículo 48. Ut yoo chi aatinak chirix jun li chaq'rab' li ke'xb'ach' chaq ru eb' laj k'amol b'e sa' li paab'aal sa' chaq li xkutankil li Qaawa' Jesús. Li Qaawa' Jesús ki'aatinak chirix li chaq'rab' a'in ut nawaj xwotzb'al li versículo 38 naxye: Eerab'ihom resil naq kiyeemank, isinb'ilaq xsa' ru li x'isink xsa' aawu ut isinb'ilaq ruch re li x'isink ruch aawe. A'ut laa'in ninye eere, meesume li ink'a' us xch'ool ut wi ani tixtz'aj chi ruq' laako, chak'e ajwi' chixsak' li junpak'al. Ut sa' li versículo 43 naxye, Eerab'ihom resil naq kiyeemank, taara laawas aawiitz'in ut xik' taawil li xik' na'ilok aawe. A'ut laa'in ninye eere, cherahaqeb' li xik' neke'ilok eere ut chextijoq chirixeb' li neke'rahob'tesink eere, re naq laa'exaq ralal xk'ajol leechoxahil Yuwa' li naxk'e chaq li saq'e sa' xb'eeneb' li ink'a' useb' jo'wi' li useb' xch'ool ut naxk'e chaq li hab' sa' xb'eeneb' li tiikeb' jo'wi' li ink'a' tiikeb' xch'ool. Toxik sa' li versículo 48 naxye, Tz'aqalaq b'i eere eeru jo' leechoxahil Yuwa' tz'aqal re ru. Sa' li xkutankil li Qaawa' Jesús, eb' laj k'amol b'e sa' li paab'aal jalan li yookeb' chi xb'aanunkil rik'in li chaq'rab', b'ach'b'il ru, ink'a' chik yookeb' chi xb'aanunkil jo' naxpatz' chaq tz'aqal li xchaq'rab'eb'. Jo'kan naq ke'xjal li k'aru naraj naxye ut li k'aru raj naraj naq tb'aanuuq rik'in li chaq'rab' a'in. Ab'an li rajom li Qaawa' Jesús a'an naq jo' eb' laj paab'anel chaq sa' li xkutankil jo' laa'o anaqwan taqataw ru k'aru naraj naxye li chaq'rab' a'in. Usta li Qaawa' Jesús kixyal xtiikob'resinkil ru ut xk'amb'aleb' wi' chik li rilob'aal li poyanam sa' li k'a' raj ru tz'aqal aj e naq kikanab'aak chaq li chaq'rab' a'in, jo' li naqanaw laa'o anaqwan, li ani x'isink xsa' aawu isinb'ilaq ajwi' xsa' ru. Ab'anan xqab'i naq li Qaawa' kixye naq maawa' chik a'an li tento taqab'aanu. Li chaq'rab' a'in ke'xpo' tz'aqal ru chi junwaakil toj reetal naq naxk'ameb' li xch'ool li poyanam chi eeqajunk ut a'an maawa' chik tiikilal, maawa' a'an li naraj naxye chaq'rab' a'in. Xb'aan naq li raqok aatin kanab'anb'il sa' xb'een jun laj raqol aatin ut maawa' chiqajunjunqal taqachap cho'q qe reeqajunkil li rahilal ut li maa'usilal li xb'aanu qe, a'an aj e naq wankeb' laj raqol aatin. Cho'q qe, wan li Qaawa' Dios jo' laj raqol aatin, ut taawulaq li xq'ehil naq a'an taaraqoq aatin sa' xb'een chixjunjunqal li poyanam. Li naxk'ut chaq li chaq'rab' a'in, a'an naq li ani xmaakob', malaj li ani xb'aanu junaq li maa'usilal re li ras riitz'in, tento naq taatz'ile'q rix chan tz'aqal ru naq xk'ulmank a'in. Aajel ru naq taaraqe'q aatin sa' xb'een li wank xmaak, ab'anan tento taab'aanuuq rik'in li xtiikilal ut jo' naxk'ut li xchaq'rab' li Qaawa' Yos. A' ajwi' li Qaawa' Jesús kixq'axtesi eb' li chaq'rab' a'in najter re chaq laj Moisés aran sa' xb'een li tzuul Sinaí. Ut jo'kan naq naxnaw tz'aqal k'aru neke'raj xyeeb'al li junjunq reheb' li aatin a'in. Li naxsik' li chaq'rab' a'in a'an li tiikilal, jo' li xtiikilal li Qaawa' Dios li naqataaqe. Jun chik reheb' li k'aru naxsik' li chaq'rab' a'in a'an xk'amb'al wi' chik chaq li tuqtuukilal sa' xyanqeb' li wiib' li xe'xtoch' rib'eb' malaj li xe'xch'e' rib'eb', ut re naq te'xk'am wi' chik rib'eb' sa' usilal. Jo'kan naq li naxsik' tz'aqal a'an xtawb'al li tiikilal ut li xkuyb'al li xmaak li ani xsachk sa' xb'aanunkil junaq li na'leb' ink'a' us. Usta naqil naq najt wank xtawb'al li tiikilal, xb'aan naq chiqajunilo ut maajun re li poyanam nakole'k chi xk'ulb'al re chixjunil li rahilal, li maa'usilal anaqwan. Ab'anan naqanaw naq li Qaawa' Dios sa' jun kutan taaraqoq aatin. Ink'a' taxaq taqak'am qe jo' neke'xb'aanu li ink'a' useb' xna'leb', li ink'a' neke'xnaw ru li Qaawa' Dios. Laa'o naqanaw ru li Qaawa' ut ink'a' taxaq taqajuntaq'eeta qib' ut taqapo' li qana'leb' sa' xb'aanunkil jo' k'aynaqeb' li ink'a' useb' xna'leb'. Qak'ojob'aaq b'an li qach'ool rik'in li Qaawa' Dios naq a'an sa' jun kutan taaraqoq aatin sa' tiikilal, ab'anan qayalaq qaq'e ajwi' laa'o chi xkuyb'aleb' li xmaak li xe'sachk li xe'paalto'k ajwi' chiqu xb'aan naq li Qaawa' Dios naxkuy ajwi' li xninqaleb' ru li qamaak li naqab'aanu. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laab'oqb'al junelik re naq tohaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.